Ya na zawn RVA shiga madat ai ni hte hkrum tsup lu ai majaw, grai gu nngai. Karai Kasang a chyeju bungli nkau galoi mung nanhte yawng hta la nga u ga, ngu shawng nnan tsun mayu ai. Ngai gaw Singpaw jau uhpung hpawng hku na jau langai rai nga ai. Wa jung ni na jau uhpung hpe gaw kadai shawng hpaw hpang ya na, galoi shaning hkan hpaw hpang wa ku na i wa jang? Anhte Singpaw uhpung hpawng ni hpe gaw, anhte na Myen mung ting na Cardinal Church hku, Lashu kaw sara daw rai n byin shi yang, Apostolic Prefecture rat hta shi hpaw hpang wa rai nga ai. Shi sara daw byin ngut ai hpang, Lashu sara daw byin nna, Lashu kaw shaning 6 ning dang law ngut ai hpang hpe, Roma mungdan kaw na hpe ndai Pating de sara daw tai na matu shi hpe lit shagun dat ai majaw, shi gaw Pating kaw Pating sara daw tai lai wa sai ga rai nga ai. Dai hpang she shi gaw Singpaw uhpung uhpawng ni, mama ni, jau ni hpe, dai Pating hte Yangon myu kaba hkan e jau mama shalat jawng ni hpaw nna ra nga ai sasana magam hta ja lang ngu matu, ndai shi uhpung uhpawng ni hpe nanhte shaga dat ai rai nga ai. Dai kaw na, Singpaw jau ni gaw Pating kaw anhte na Formation House na jau rai rai tai na lam shalat jawng nga taw nga ai rai nga ai. Anhte Singpaw uhpung uhpawng hpe gaw, 1990 May shata 5 ai shani Lashu kaw hpang wa rai nga ai. Singpaw jau hpung kaw ai jau brother ni kadai ram rai kun? Jau gaw 13 re ai, Pratu brother tai ni gaw, ashe 13 nga rai nga yang, seminarians jau tai na ni, brother tai na ni, yawng hkra pawng dat ga yang gaw 20 nga ga ai. Yangon Theology kaw sharin hkaja langai lahkawng, Roma kaw sharin hkaja langai brother lahkawng nga ai, bai nna ndai novice ngu ai ndai jau brother re, ndai anhte Singpaw uhpung hpawng kaw rai n shang shi yang, shanhte na sin sin nga ai, sharin hkaja ra ai kaw re 14, bai nna ndai Bago Postulate kaw dai kaw nga ai ni ma lawm ga yang gaw, yawng hkrang yang gaw 20 rai nga ga ai. Dai anhte Singpaw jau ni gaw, kaga mungdan hkan ma kau ni sasana magam gun taw nga ai. Canada kaw wa jau langai mission hku nna sasana magam gun taw nga ai. Poland kaw nga yang gaw wa jau langai doctorate galaw taw nga ai, hkaja la taw nga ai. America kaw gaw wa jau langai formation hte seng nna sharin hkaja la taw nga ai. Ndai Singpaw uhpung hpawng ni gaw Mandalay Diocese, Yangon Diocese, Pating Diocese hkan e shamu shamawt nna sasana magam gun nga ga ai. Wa jau ni a shara htana hkyuk ndai gaw gara shara yang, gara hku matu n hkai la baw kun i wa jang? Anhte na ginjaw ngu na gaw Pating kaw langai nga ai, dai gaw Formation House mung re ai, Mother House mung ya law sai gaw, dai kaw rai nga ai. Bai nna ndai novice gaw anhte ni gaw Pyin Oo Lwin kaw hpaw tawn da ga ai, dai kaw mung anhte ni dai jau tai na, brother tai na ni hpe dai kaw shalat nga ga ai. Bai nna ndai anhte Singpaw uhpung hpawng hte shang mayu ai ramma ni hpe ngai hku na ja nna saw shaga nngai. Ngai hpe mung mai matut mahkai wa ai, ngai na phone nambat gaw 0998976245, dai kaw mung mai shaga wa ai. Bai email hku nga yang gaw stephennawtawng@gmail.com ngu kaw ma ngai hpe matut mahkai mai galaw wa i. Apaw na ta nga yang gaw, ya law law sai gaw ndai Singpaw brother ni hpe wa jau kaba hku nna ngai hpe yu da shangun ai, ngai gaw lit hkam rai nga ai, ma mai matut mahkai wa ai ga rai. Anhte Singpaw kaw na lit hkam wa jau Thomas Chyang Ying nga ma ai, shi gaw Lashu de na rai nga ai, shi Pating Myatu kaw shanu nna, dai kaw na ra nga ai brother ni jau ni hpe shi matut nna shakawn nga ga rai nga ai. Anhte Singpaw ni na madung dat na sasana hta shang lawm ai gaw, Adventist ngu i, Karai Kasang a mungga hpe atsawm rai n chye shi ai ni na galaw ga ai. Karai Kasang hpe n lu hkap la shi ni, anhte hpe anhte ni madung dat nna sasana chye gaw lawm ga ai. Bai nna, Karai Kasang hpe hkap la kamsham timung, atsawm rai nna, shanhte n chye shi ni hpe anhte ni gaw, dai kaw ma Karai Kasang hpe grau nna chye chyang hkum hpang wa na matu, dai kaw ma anhte ni madung dat na shang lawm ga ai. Anhte na motto gaw, Aitas ngu i, Karai Kasang a ndai shi na wudang ntsa e, jan noi si hkam hkrum ai shaloi shi tsun wa ai, ngai hka gara ai. Rai timung, shi gaw hka hpe gara ai sha n rai nga ai, wenyi hpe gaw si hpang gara ai, shi gaw anhte hpe tsawra matsan dum chye wa re majaw gaw, anhte galoi mung shi kaw sa wa na, shi kaw du na matu shi galoi mung hpang gara taw nga ai, nga hpe anhte ni gaw, anhte na motto hku nna jai lang let, sasana majan hte gaw shang lawm nga ga ai. Wa jau gaw maigan de mung hpaji hkaja sharin la na she Myen mung de bai wa nga hpe ma na lu le wa jau? Re ai, ngai gaw ndai Pyin Oo Lwin kaw philosophy ngut ai hpang, America de jawng sa lung na matu, wa sara daw jau kaba ni ngai hpe shangun dat ai majaw, ngai mung America, United States, Colorado State kaw jawng sa lung ai, 5 ning dang na ma wa dai kaw jawng sa lung ai. Theology hte seng na sha rai nga ai, dai kaw jawng sa lung ngut ai hpang de wa na, nang gaw deacon wa hkam la jau tai nna, ya ndai wa sara daw Cardinal Charles hku na secretary shing n rai, ndai Yangon Diocese na secretary hku na magam gun nga nngai. Wa jau hku na mung i, machye machyang mung hkum tsup ai, magam bungli mung grai law ai lapran hta e, ndai zawn na, sasana magam lam hta mung shang lawm taw hpe ma mu mada ai, n-gun lu ai. Dai yang wa jau shiga madat ai hpung masha ni hpe ma wa jau hku na n-gun jaw mungga tsun la ya rit ai wa jau? Nsen shapoi ai lamang hpe galoi mung hkap la madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe tsun mayu ga gaw, anhte na kamsham ai lam hpe galoi mung grau nna ngang kring wa na matu saw shaga mayu ai. Hpa na da nga yang gaw, ya anhte ni mungdan hta ning rai n sim n sa, n ngwi n pyaw nga nna hkrit maja let nga ra ai prat hta anhte ni kalang lang ga san san mayu ai. Hpa na da nga yang gaw, anhte ni Madu nang hpe galoi mung kadaram hkri hpyi taw nga ai, nang Madu hpe manoi manat taw nga ai, rai timung, nang Madu a hkrum shingtau lam anhte n mu lu wa zawn re ai, nga na anhte ni kalang myit daw myit hten ai. ai lam ni nga wa na rai timung, Madu Karai Kasang gaw ndai dai daw myi hten ai lam ni a lapran, myit ru myit tsang, tsin-yan tsindam a lapran hta anhte hpe galoi mung makawp maga bau sin nga ai, anhte rau rai nga ai ngu hpe galoi mung hkam la let, kamsham ai lam hpe galoi mung kamsham ai hta shakut ai, galoi mung kamtsa ga nga n-gun jaw mi ai, Karai chyeju kaba sai.